Habe die Ehre miteinander. So, wir sind wieder in San Fierro unterwegs. Wir waren schon drüben in, wie hat das geheißen? Las Venturas, mein ich. Aber wir haben da herum auch noch ein paar Missionen. Und da kann man dann gleich mit den nächsten mache. Pass auf. Mir fallt grad ein, wir haben noch unten. Geh mal raus. Ist das nicht so ein Auto? Für unten, wo wir da abliefern müssen. Was ist das für ein Auto? Stallion, oder? Ja. Geht der nicht runter? Normal zeigt uns das an. Wenn wir ein richtiges Auto erwischen, mein ich. Scheinbar nicht. Gut, dann eben nicht. Dann machen wir eben da hinten weiter. Und zwar bei unserer Werkstatt. Hey, man, where you been? I tracked one of the cars on our shopping list. But the crazy bitch, she drives like the devil. I've been following her for hours, but she stops for nothing. You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car, and you know a wrecked car is no good to us. I swear she's playing with me. Dude, calm down. If she playing with you, then she probably won't get one time involved until it turn ugly. We gotta find a way to stop her or slow her down. Too bad we can't involve the police. 'Cause then we could pop her crazy bitch tires and bang her crazy bitch ass in jail for being a danger to my sanity. You know what? I think I got an idea. Was brauchen wir? Nagelmatten? Ach so, wir können Nagelmatten abwerfen. Ja. Du hast drei Nagelmatten zur Verfügung. Mit der linken Maustaste werfen wir die ab. Das ist gut. Dann wissen wir das schon mal. Jetzt müssen wir grad das Auto finden. So, wo werden die umeinander fahren? Ja, wie wir sehen, haben wir wieder unseren Dingo, unseren Grafikmod. Bei der Flugmission hat uns das etwas genervt, deswegen haben wir abgeschaltet gehabt. Aber jetzt lassen wir wieder an. Damit wir schönere Aussichten haben. Ja, wenn wir aber Nagelmatten hinwerfen, dann ist ja das Auto kaputt. Also die Reifen zumindest. Dann müssen wir das aber irgendwie zurückbringen. Das wird dann auch nimmer so lustig. Wo fahren die hin? Look where you going. So, die hat schon zerlegt, die Alte. So, zusammengefahren haben wir's auch noch. Hey, CJ, how's it going with that crazy bitch, eh? Popped her. Just about to fix the tire. Should be back any minute. Okay, careful with that puncture repair shit. It's nasty stuff. Will do. Later, man. Man, stuff is disgusting. Oh, shit. All over my clothes. Ach so, klasse, der hat die Reifen repariert. Jetzt hätt ich gemeint, wir müssen mit dem Platten weiterfahren. Das wär natürlich nicht so geil gewesen. Aber okay. Halt, wir müssen in die Richtung. Ja, dann hätten mer wieder a Auto mehrer. So, wir sollten nochmal da abbiegen. Wobei, das Auto, das gibt's doch an jeder Eck, oder? Ja, bei den Folgen sind wir jetzt zur Zeit, sind wir, ich glaub, bei, wenn ich mich nicht täusch, bei 71 Folgen. Also ich denk, die 100, die werden wir auf jeden Fall zusammenkriegen. So, jetzt sind wir da unten. Also wie gesagt, 100 Folgen kriegen wir bei GTA San Andreas bestimmt zusammen. Denn Aufgaben haben wir noch einige zu machen. Ja, jetzt haben wir das Unternehmen erworben, das heißt, wir können da regelmäßig bis zu 8000 Dollar abholen. Und dann hätten wir da alle Missionen abgeschlossen. So, das heißt, wir können aufbrechen zu neuen Abenteuern, und zwar in Las Venturas drüben. Halt, für was sollen wir uns ein Auto klauen? Wir haben da oben das Autohaus. Hey, honey. Wanna come home with me? I got no time for this. Da oben können wir uns ja immer wieder Autos nehmen, ohne dass wir Ärger kriegen, weil es ja uns gehört. Nehmen wir den Sportwagen da, oder? Nehmen wir den da. Der schaut fit aus. So, dann tät ich sagen, fahren wir mal schnell um zu Zero. Die Kohle abholen. Denn da verdienen wir ja auch was, weil uns das auch gehört. Der ist eh gleich ums Eck. Und es müsst voll sein. Ja, das hat einiges gegeben. So, und jetzt gehen wir, ich sag so, fahren wir um nach Las Venturas. Oder fahren wir zu dem unbekannten Auftraggeber, also bei dem Haus da. Da, glaub ich, haben wir nämlich auch noch was zu erledigen. Oder wie gesagt, eben beim Flugplatz. Oh, die Kisten schaut ja schon wieder aus. Naja, gut, war eh umsonst. Ich glaube mal, wir schauen als erstes bei dem Haus vorbei. Denn der hat sicherlich noch was zum tun. Oder? Na, Moment einmal. Das gelbe Zeichen da auf unserem Radar, das ist, glaube ich, das Hotel vom Ding. Von Woozie. Also besser gesagt, das Casino. Da haben wir ja auch schon was gemacht. Bei dem Haus, glaube ich, gibt's nix mehr. Das ist da unten. Na, da gibt's keine Mission mehr. Vielleicht später nochmal, aber jetzt im Moment nicht. Das heißt, wir müssen woanders hin. Ja. Dann tät ich sagen, fahren wir eben halt zum Flugplatz. Oder zu Woozie. Na, zum Flugplatz. Und danach zu Woozie dann. Das, glaub ich, ist okay. Da können wir dann immer abwechselnd machen, wenn wir wollen. So, zum Flugplatz ist allerdings nicht so leicht zum Kommen. Denn wir müssen da über die Landstraße da hinbrettern. Na, sag einmal. Ja, Moment einmal, wie fahren wir denn zum Flugplatz am besten? Da oben. Did you steal your license? Ich glaub, wir fahren in die verkehrte Richtung. Wir müssen nämlich viel mehr nach rechts fahren. Na ja, jetzt gehen wir in die Richtung. Ah, man. So, tut mir leid. Na, okay, hau mal ab da. So, jetzt müsst er da irgendwo kommen. Glaub ich zumindest. Ach genau, da unten. Das heißt, wir springen einmal da irgendwo um. In die Tiefe. Aber bevor wir da irgendwas machen, dann mal speichern. Denn falls uns irgendwas passiert, können wir da wieder anfangen. Und das ist ja nie verkehrt.